Hello, mga kabeshi! Kumusta kamo? Ano, nahinga pa? Kaya pa? Laban la! Kaya natin yan! Hello, mga kabeshi ko. So, yana nga udto, magpe-prepare kita hin pagkaon naton. So, ako la nga usa nga si it makaon yana, kay anak, ginpakaon ko naman. Waray ako budget yana iparalit hin sura. Siyempre, para diri magutom, kailangan magdiskarte bisan ano na la para lang makakaon. Kailangan iton. So, may-ada ako didi bahaw. Akon bubuhaton, kay makuon talaga pagkaon hit waray sura, waray kan-on la, makuon pagtulon. So, bubuhaton, may-ada ako ngadi mga, may-ada ako panakot ngadi. May sibuyas ako, may lasuna ako, may mantika ako, may Magic Sarap ako. Paralit la talaga hin sura hit waray. So, an bubuhaton, ano tawag ito? Sasangagon ko para magkamay-ada rasa. Siyempre, kailangan natin mekos-mekos. Di ta mag-iinarte. So, ganyan, maupay kon naadto kita ha huron. Utmon la naton. Mamimitas na la kita hin utanon ngada ha ligid-ligid. Pero hiya ako ana didto ha Leyte, diri ak namomroblema hin kuan. Kay waray ako sura. Nadalagan ak ngadto kanda nanay. Haraniay man la nak balay. Kanda nanay nakaon kay hira nanay mawarayan gihapon sura. Di namomroblema kay nangungutan. Hi nanay kasi, makuan iton pag-utan. Makuti. Sanglit, hi ako didi nadiskarte na la ako nga diri ako magutom. Kay hi ako, gutmon ngani ako, like, diri ak makakaon it udto. It akon ulo iton naatakar. So, it ak ginbubuhat ngadi, kon may-ada ak bahaw, ginsasangag ko. Kon waray ko kan-on, nagtutuon ako hin kan-on, mapaso pa man, may tuyo ako didi, may mga panakot ako didi. Ginkukuan ko, tuyo, kalamansi, sibuyas, may kamatis pa, sawsaw, sabaw ha kan-on, solve. Di lang talaga mag-inarte. Pwede ko mag-iinarte ka ngadi. Tapos waray salapi. Siyempre ngadi, di maiwasan nga di mawarayan budget kay makuri man gud ngadi kuan sa iba kay usa la it nakayod, tapos may naeskwela. Iton. Nga mag-iinarte-arte ako. Kay aro liwat ak bana. Hiya la it nagkukuan, kakayod, tas mag-iinarte pa ako. Oo, gusto ko bumulig. Gusto ko bumulig. Gusto ko magtrabaho. Mag-ano man ako, kay may-ada pa man kami baby. An usa pa, kon adto la ak ha probinsya, makatrabaho ako. Mababayaan ko la tak ano, kay 2 years old naman hiya. It problema la gud, waray talaga magbabantay ngadi. Kay tak mga kaamyaw ngadi, an mga anak diha. Ngan, kuan ako didi. Di sigon nga maswerte. Maswerte gihapon kami bisan nagkukuri kay kahit papano may nabulig ha amon. Kon pawaray-waray kami, may-ada na madadaupan. It amon mga silingan, amon mga kapitbahay, diri mga lamot. Give and take la kami didi. Pag may-ada namon, nahatag kami. Pag may-ada nira, nahatag nira. Amo la iton. Ngan amo iton talaga tuhay nga magkapitbahay. Diri paawa-awa. Amo naisip ko ngadi nga, ay, papano, swerte gihapon kami tam kapitbahay kay nabulig hira. Maaram hira kumita nga nagkukuri kami. Maaram hira umintindi. Amo la tak makukuan. So, yana. Nagpe-prepare ka, ano, ha? Yana. Take two kita niyan. Cooking time! Balik, nagluluto na kita it aton recipe na marasarasahan sinangag nga kan-on. Pero waray iton udog specialty. Matulon-tulon gad man la iton, butangan ta iton hin rasa. Di, siyempre, diskarte naton iton para magkamay-ada rasa it at ginkakaon. Makuan man kun kan-on la, diri mo wawisik-wisikan hit imo magic tricks, charis. Balitaw. Mekos mo na iton, day, kay magutom na. Gutom-gutoman na balitaw. Charis la balit. Oh, masunod-sunuran daw, ano, ginmekos-mekos na niya. Pangaon balit kita. Nakaon na, gutom na talaga iton. Kitaa gud la iton, siniguro it imo. Kasi, akala mo naman marasa-rasahan it iya pagkaon, pero sinangag la ngay-an nga kan-on. Ano, di ba? Pero, at least, nagawan ko hin paraan, nagkamay-ada rasa. Apay na tak kakaon. Paminsan-minsan magdiskarte gihap kita nga diri kita gutmon, no? Diri kay mag-aabang la kita adi nga may madul ha aton hin sura. Mag-aabang kita, maulpot ta it mga asawa. Siyempre, kun pag-ulpot niya, niyan na, ay sus ko, bay, pagkuan niya, pag-ulpot niya, nangurog na kita hin gutom, ginbuntog na kita. Diskarte kita, ha? Sige, balitaw, amo la, salamat. Goods na yan, ha? Busog na yarn. Goods mood na ton. Balitaw, salamat. Thank you for watching.